Free bơni abih bang rah ƀing sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kơ ră ruai kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ră anai ta ƀuh lŏm ta, ră anai lĕ ƀing Yuan. Arăng tlưh ñu ƀơi anih tơpul mă bruă laih dơ̆ng yua dah abih bang bruă tơlơi ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi liên truh kơ bruă Ukraina, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi čar Nga. Anŭn yua hơget arăng ƀuh kơ tơlơi phiăn kơ bruă ñu mă, laih dơ̆ng ñu hmâo dŭ pơphao, laih dơ̆ng brơi Nga nao blah Ukraina hăng Ukraine. Yua anŭn tơlơi hơdră anai lĕ arăng tơm dăp arăng ƀuh laih hơdră kơ ñu mơ̆ng pă ñu kơbiă jing phŭn kha ñu lĕ kơbiă mơ̆ng tơm kơnăm Trung Quốc. Anŭn anai ñu lĕ ñu lĕ hmâo rŏh tơ ñu Trung Quốc, yua hơget lĕ ră anai ñu tơmŭt anai rai kơ tơlơi sĭ mơnia laih dơ̆ng tơlơi pui ƀơ̆ng anai dih ñu ngă kơpal kơ Mi. Anŭn anai tơlơi ră anai lĕ Mi ƀuh kơ ñu jing lợi dụng čar Mi đôč kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền laih dơ̆ng hợp tác thương mại tự do. Ƀu hmâo ôh. Anŭn kơmơi kiăng brơi ih lăng biă tơlơi video mơ̆n wa. Biểu tại phiên họp Liên Hợp Quốc đình chỉ tư cách thành viên Hội đồng Nhân quyền của Nga. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klôm hơdră kơ tơlơi ñu mă bruă anai lĕ hiư̆m mă ta ƀuh. Yua tơlơi ta kơ ră ruai biă kơ tơlơi anai ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng tơm răm jưh tơ ñu mơ̆ng tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng yua tơpul pơ ñu anŭn lĕ ƀu thực thi kơ bruă hăng tơlơi phiăn ôh. Mă mơ̆ng tơlơi anai ta ƀuh. Ñu nao hăng tơlơi djru phao kơtuang ƀing čar Nga. Ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, tơlơi phao kơtuang mơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng mŭt tơma nao čar Nga, laih dơ̆ng brơi kơsung blah kơ čar Ukraina, laih dơ̆ng mơ̆ng čar Israel. Yua dah lŏm ta yua hơget lĕ, ñu ủng hộ tơ anŭn lĕ, yua dah ñu đang lĕ ñu tui brơi ană ƀôn sang Trung Quốc, nao mŭt tơma wơ̆t ling kơhan, nao pŏk công ty ƀơi anih Việt Nam, lĕ wơ̆t khẩu phao anai dih. Anŭn ñu mă, tơdah ñu mă mơ̆ng Trung Quốc lĕ jing arăng thâo tañ tăm, yua ră anai hiư̆m pă ñu mă mơ̆ng Việt Nam anŭn arăng ƀu thâo. Ñu mĭn hơgŏm samơ̆ tơlơi anai ƀu hơgŏm ôh. Anŭn arăng iâu ñu họp khẩn kơ bruă kơ tơlơi ră ruai kơ tơlơi ñu dữ liệu. Kơ bruă tơlơi blah čar arăng. Pơ kơ ñu pô hiư̆m pă lĕ. Ñu yơh arăng tơm ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hlâo dih kiăng ñu iâu pô kĕ krê, laih dơ̆ng pô mơgang tơlơi soh sat. Laih dơ̆ng lŏn thŭn blan anai lĕ ñu tơ mơ̆ kơ tơlơi mơtrŭn, laih dơ̆ng cung cấp čar pơphao Trung Quốc biă nao kơ čar Nga, laih kơsung ngă kơ čar mơkŏn. Yua anŭn ta ƀuh hơdră ră anai kơ kơna, Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn lu čar arăng chỉ trích ƀuah tơ ñu yơh, kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơtĕč mơdar tơ ñu lĕ ñu hmâo liên quan. Ôh, pơdah liên quan yua hơget arăng hmâo tơlơi jơlan, laih dơ̆ng kơ tơlơi phao kơtuang, laih arăng ƀuh tơlơi sản xuất, anih sản xuất phao kơtuang anŭn lĕ, laih wơ̆t tem mác ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng jơlan, jơlan tơ Việt Nam. Anŭn ƀu pă. Yua anŭn ta lăng hling hlang pơmă kơ tơlơi čar Việt Nam hiư̆m pă ñu jing mơ̆ng anai pơ anăp. Tui kơ ñu lĕ ñu hil kơ Trung Quốc, ñu hil kơ tơlơi mơdơ̆ng pơdơ̆ng hăng tơlơi blah ngă. Samơ̆ ñu tăm yơh bật đèn xanh brơi kơ čar Nga, mơdŭ phao kơtuang čar Nga, mơ̆ng Việt Nam, laih dơ̆ng biă nao kơ anih čar Nga. Tơlơi čar Việt Nam lĕ hơget ñu sĭ lợi nhuận mă prong. Čar Việt Nam ñu sĭ hơdăng đôč. Samơ̆ ñu lợi dụng mơ̆ng hơdăng anai yơh, hơnai lĕ hiư̆m pă. Biă nao čar mơkŏn tơlơi sĭ mơnia laih dơ̆ng ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh, kơ tơlơi mă bruă kơ ƀôn gŭm. Anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi hơdră anai lĕ arăng hil, arăng ƀuah abih bang bruă hơdră ñu ngă. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ƀuh Yuan lĕ ñu rŏh lĕ ñu Trung Quốc lah, ñu hil mă mơ̆, ñu hmâo rŏh ôh, tơ ñu lĕ jing ayŏng adơi hơmĭ hơma đôč. Pơ tơdah ñu rŏh yua hơget ñu nao pơi pria, tơm kơnăm khẩu vũ khí kơnuk kơna mơ̆ng anih lŏn čar Trung Quốc, pia pơ anih lŏn čar Việt Nam, hợp tác kơ bĭt. Laih dah hàng hóa ñu sĭ tơm kơnăm tơ ñu, giày dép, ƀôdah máy móc anai dih hiư̆m pă. Tơm kơnăm mơ̆ng Trung Quốc samơ̆ ñu dán mác Việt Nam. Ñu pia anŭn dih hiư̆m pă, ñu mĭn arăng ƀu thâo ôh ñu lĕ, samơ̆ tơlơi anŭn arăng kơsem lăng arăng ƀuh. Tơlơi hơdră anŭn Việt Nam hơdip ƀu hiam ƀu tuan Trung Quốc. Ih thâo laih thế giới anai lĕ čar Mi hil pơmă kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua hơget lĕ Trung Quốc yơh kơ tơlơi công ty Trung Quốc lu pơmă anih lŏn čar Mi. Kơ̆t con chip ƀôdah tơlơi tŭ kơnăm arăng kơna kra anŭn. Ñu tlĕ bản quyền arăng. Lĕ được pia kơ lĕ pơ sang ñu, pơ čar ñu hiư̆m pă ñu lĕ bản quyền tơ ñu. Yua anŭn anai mơ̆ng thế giới anai Mi lĕ hil lĕ ñu. Laih dơ̆ng công ty ñu ih ƀuh công ty hơnai, biă mă ñu công ty Trung Quốc dŏ pơ anih lŏn čar Mi lu mă. Ñu yua công ty TikTok, WeChat anai yơh. TikTok anai nguồn nhân lực ñu prŏng pơmă yơh kơ tơlơi WeChat anai. Dua boh công ty anai. Samơ̆ hiư̆m pă, hlâo Trump sĭt đĭ bruă. Trump ký hĭ hmâo, tơbiă đuaĭ hmâo pă boh công ty. Công ty anai ñu yua nổi tiếng nhất ở Trung Quốc, hiện tại ở Mỹ, samơ̆ hiư̆m pă anai yơh sụp đổ abih. Anŭn ta ƀu thâo tơ lĕ đĭ hĭ, Joe Biden đĭ hiư̆m pă, công ty ñu đĭ kơ lĕ dơ̆ng yơh, WeChat, wơ̆t TikTok anai. Wơ̆t TikTok anai lĕ hăng WeChat anai kơ tơlơi yua, tơlơi yua, tơlơi thuế, hăng tŏ hăng giờ, hăng phút, tăm yơh tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi mŭt mă mơnuih lăng. Laih anŭn WeChat hăng tơlơi hệ thống thông tin anai dih, kơ tơlơi doanh nghiệp, tơlơi kơ bruă, ñu yua chứng khoán, lŏm ta kơ tơlơi tơbiă mơ̆n, prăk hăng tỉ. Anŭn Trung Quốc ñu mdrŏng pă, mdrŏng hăng công ty TikTok WeChat, anŭn yơh ñu mdrŏng. Samơ̆ Mi ƀuh lĕ Mi tổng thống đảng Cộng hòa tơdah đĭ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng anai Trung Quốc gleh yơh, kơ tơlơi công ty ñu, tơlơi sĭ mlĕ lĕ Trung Quốc, TikTok, ƀôdah WeChat, tơlơi lĕ kông ngăn kơ ñu pô, lĕ wơ̆t công ty ñu. Anŭn mơ̆ng Trung Quốc ñu rŭng ñu hil pơmă kơ đảng Cộng hòa. Pơ kơ đảng Dân chủ ñu hŏk tăm yơh, tui đảng Dân chủ lĕ Joe Biden djă bruă anai lĕ. Tŭ jum abih bang ih ƀuh yơh. Cột mốc biên giới kơ tơlơi ñu yua Mexico. Yua kơ tổng thống Donald Trump ñu brơi găn hĭ hăng tơlơi hàng rào sắt. Laih dơ̆ng Joe Biden đĭ hiư̆m pă phă hĭ. Ih ƀuh, tơm nghìn tỷ đô la ƀơi kơ tuh ƀơi hàng rào mơ̆n. Tơ mơ̆ mă biên giới Mexico dih đuaĭ tiar truh Canada. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu brơi ñu phă hĭ lĕ dưng hĭ, anŭn anŭn lĕ ñu phă prai hĭ dơ̆ng, lĕ mơnuih ôh ăt tăm yơh, kơ tơlơi Trung Đông đuaĭ nao anih lŏn čar Mi. Đa ƀu kiăng anŭn, đa ƀu kiăng djă kơnăm kơnơ̆ng nao Yuan pia hai bàn tay trắng đuč, lĕ nao čar Mi kơ tơlơi ƀu ƀơ̆ng anai dih. Wơ̆t ƀing mơnuih hiam, wơ̆t mơnuih sat ñu jum abih bang yơh. Anŭn kơ tương lai čar Mi lĕ tơdah ñu mă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi tŭ jum mơnuih anai lĕ ƀôn sang ñu hmâo lu tơlơi rŭng. Yua kơ ta ƀuh, rŭng lĕ mơnuih ƀôn sang phŭn ƀu hmâo bruă mă sa. Dua, tơlơi tuh jia lĕ hơnai lĕ ta ƀuh lu pơmă. Ñu mă jia kơ mơnuih ƀôn sang. Ñu mă jia yơh ñu pŏk jơlan ƀing mơnuih tị nạn ñu gah Trung Đông dih. Mŭt tơma đa Mi pha la lŏm ta mơnuih soh mơ̆ng anŭn lĕ mŭt tơma čar kơ ñu pô. Yua anŭn hơnai đa plơi pla Mi lĕ ñu hil mă đa hơklah ñu ủng hộ Donald Trump, hơklah lĕ ñu ủng hộ lĕ kơ tơlơi Joe Biden. Joe Biden anai thuộc kơ đảng Dân chủ, đảng Dân chủ abih bang bruă ñu nạp abih wơ̆t sat wơ̆t hiam mŭt abih kơ čar ñu yơh. Pơ đảng Cộng hòa hiư̆m pă, tơdah ñu đĭ ñu lĕ, ñu kiăng pia klĕ abih đuaĭ ƀing hmâo, ƀu hmâo thẻ xanh, lĕ đuaĭ klĕ lŏn čar kơ ñu pô. Tơdah hlâo đuaĭ klĕ hiư̆m pă ñu lăng sĭt sĭt pô anai hmâo tơlơi soh sĭt mơ̆, ƀôdah tơlơi kơ blah mơ̆. Tui hơnai ta ƀuh mơ̆ng thế giới lŏn ala anai hmâo lu mơnuih tơlơi đuaĭ tơlơi blah ngă ñu yua chạy trốn chiến tranh thế giới bùng nổ. Yua anŭn tơlơi anai yơh, kơ tơlơi čar Mi an toàn ñu lĕ, samơ̆ đuaĭ čar Mi. Samơ̆ kiăng đuaĭ čar Mi an toàn lĕ, ñu ka ta ka ƀu thâo ôh tương lai pơ anăp yua kơ tơlơi hmâo mơnuih hiam hmâo mơnuih sat. Ih ƀuh dih tổng thống Trump hơnai hiư̆m pă, hmâo kơ tơlơi arăng hil nač tăm arăng kiăng ám sát ñu tơm blư̆ lĕ. Anŭn tơdah tổng thống Trump anai ñu đĭ, ƀôdah đảng Dân chủ ñu đĭ, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Tơdah đảng Dân chủ đĭ dơ̆ng mơ̆, lĕ lŏn čar Mi lĕ ñu samơ̆ tơlơi rŭng răng. Yua hơget, lu tơpul mơnuih mŭt pơ anŭn. Pơ kơ dah đảng Cộng hòa đĭ, lĕ hmâo mơ̆ tơlơi rŭng čar Mi, hmâo tơlơi rơngot. Pơ ƀing mơnuih dŏ nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo răm ar, lĕ lŏm ta arăng či trục quẹt yơh ta ƀuh. Anŭn mơ̆n ƀă ah, kơ ƀôn sang, ih hmư̆ laih tơlơi mơi jĭt lĕ, mơtam mơtam tơlơi Jrai News Free anai. Kiăng kơ ih sem lăng lĕ ƀuh klă, abih bang bruă hơdră. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng hmâo pơdơi ôh kiăng jưh hĭ lĕ pơkrŭk anai Yuan anai ƀu dưi anai hiăp ƀơi kơnưl mă bruă ôh. Yua tơbiă mơ̆ng Yuan ƀing ñu anai yơh dưi tiếp tế tơlơi vũ khí kơ arăng, lĕ tơm čŭp čut pô dih čŭp čut pô anai, lĕ kiăng kơsung ngă lŏn čar, ñu yua xâm lược xâm lăng lŏn čar pô mơ̆ng ring kŏn. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai News Free mơčih bơni abih bang mơ̆n ƀă, ta ih hmư̆ mơi ruai ruai, ka ƀu tŏm nŭm lĕ ka ƀu lăp ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ, lĕ tơ̆ng rơkâo tơ ih rơmah kah brơi lu thâo, kơ tơlơi pơhing brâo krăp brơi mơ̆ng Jrai News Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing, hŏk mơak ih sem lăng.